Eh, Kilima, eh, Kilimangogo, Kwale na Kimutwa Machakos. Sijui tuingie pande gani kwa uchaguzi wako. Kwale, twende Kwale. Eh, twende Kwale. Twende Kwale haraka upesi. Eh, Kilima, Kilima, eh, Kilimangogo inaitwa Kilimangogo eh, Kwale County. Kwale County eh, Coastal Region pale. Mm. Eh, bwana I don't know timanyeti abasubati ng'aki bare abatentere kwang'ana omonto okong'ainwa up to even 20 times but bado bwegenete ng'a nabo ere enchera eyio. By the same person gose abanto tofauti Same tofauti? person. Okay. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mpaka Igoro, igoro yeishiwe eyemo. Eyemo yoka igoro ng'a ng'aki bwanchire, ng'aki okona ira ng'ora nkomo tore. Ira ng'ora aye ning'endete korosia emeroberi gati aye na omonto one noo tore gokomo. Inche ng'enderete gokoroseria obogima ntagete ase ngokobeka obwenere. Yeah. So omonyaroka oyomo ase efamiri y'abanyaroka batano bare na ng'ina. Ng'ina batiganete na ise long time ago. Ame struggle kuwapeleka shuleni, wamesoma. Eh, Bwana monyaroka oyomo obwate ogosemeria sana gose orenge ogosemeria okonene ase efamiri eyio Yep. agasoa ase esabari y'obwanchani eh, na omosae oyomo bw'emiaka ya igato kabisa. Bwana kobagendererete obwanchani bokaira emeri, etaburuti ekagenda nse, okoiya gokaba omochando. Yep. Bwana ekero bagendererete enchera eyio, omoiseke oyo bono aga akaibukia sana kumpenda huyu jamaa, agancha ekijana eke pi completely. Bono omosae oyo namogosera Tarochi magosa. Yaani taikorora amagoso bono nabo bakarenda akomochia korora ng'a nere ogosete. Atuntubire nobwanchani. Ob- Nerikongori ri'obwanchani. Love is blind, they Oh, say. eh, that lovers cannot see what they commit at that very Yes, time. Yes, yes, yes. Eh. William Shakespeare. Akamwancha goetania ekerengo. Makosa. Mongwana oyo Eti makosa. namwanchete eh Eti kumbe mako. makosa Ku- kumbe tata omonkwana oyo nakabwate naende oyanchete Nabwate bono oyanchete. ee bono kumbe oyo Omoa- omoao. omoao omoake kumbe bono oyo oganchete omonkwana oyo lakini omonkwana oyo nabwate oyanchete Matatizo. Shida kubwa. Bono omoiseke oyo akana gotwara ogosemeria, bagosana, omoiseke oyo oenda sobo obembera kabisa orera mpaka ng'ina amoborie nki okorera, ng'a yaya unajua nani amenikosea vibaya sana ah, sasa bure hivi ananiwekea makosa komochi bosa igo na tinamokorera kende ah, mami unajua hakuna mtu napenda hii dunia kama huyu kijana lakini leo amenikosea ah, sio, mimi naona niachane na yeye ah, mwana one nkibono giagochanda iga tokobwatoka kwanza tiga nomomura oyio eng'encho narorire okona gochandeka iga kumbe igo nere ogosumbuete eye aronchandire ekeene oranchandire lakini naende nimwanchete Clause eki kegoeta Eh, nimwanchete lakini naende gwake gwake naende bakairanerana Naende bakagosa naende oyo akaenda kera nasoa kobembera nkorere ngokura are. Naende inki? So mbaranyuomana. Yaya. Just boyfriend and girlfriend. Eh, yaani ogosemeria nkoro omonto aire. Gosemeria nkoro. Egosemeria nkoro. Bono tata one time, eh, omonkwana oyo nere engaki ekaera nke bataraumerana na omoiseke oyo. Akaamua, timanyeti gose ng'a orutete agosi gake, mpaka omonkwana oyo akaamua bono goika soboka, sobo omonyaroke oyo. Oyo atancheti mono. Ee, atancheti mono lakini omwanchete mono. Akaenda agaika geita akamoakera esimi, yule akampokea akaingia. Akaingia kwa nyumba, a- a- atasoete nyomba akabekerwa ekerogo ase gete iga, omanyete ntobwate chigazebo gete, emechi nere okonyora chigazebo Obobanda chibe- borosirie obobanda gete bobekire iga, ng'a aka iga nabo mo- mo- ase embeo ekona kogusa buya egwaka. Abanto kaseretire buya. Eh, ne- ne ekenyoru. Eh, ase akendu borai. Eh. Ibaete ase abwo sana. Eh, bono. Bono bagaikaransa oo. Kobaso kobaikaransete, Oro ba, yaani bakeba baka wa- wakatekwa nyara na ule utamu wa mazungumzo kiasi kwamba wamesahau wako wapi. Jamaa na mrembo. Ee, ndio wamesahau. Mboka baikaranse to. Ee, We, ng'ina nyomba aria kare. gokura kuri kende. Eh, ah, no, ere taramanya gento kenderete. Oh. Bono ng'ina Okay. Ng'ina- Igo omosubati oyo ogakaribishire omogoro oyo. Eh, Ng'ina eh, tamanyeti, ng'ina ta- oteomanyeti. ng'ina taramanya. Lakini ndi finally ng'ina natakire komanyigwa. Yes, You see? omogeni nare siko Omogeni nare aria. asiko. Ore goeta. Ng'ina atarachi komanyigwa ng'ina ogo- ngosoka akare okomaeria okorora ng'aki kai. Ande mbarabwo aba gaikaransete moino aa ase ekebanda eke, okorora omonyaroka oye. Okomoshauteri korwa are ng'aki aye oyio ning'o? Gose bono na omosae oyo ogokuririe ase are amatuko amange ng'ina agasoka na egesire in fact agasoka na egesire agatebia omorwori iga, naye okorokwa so and so? Eeh lakini sina ubaya. Ati nakoboria gose nobwate ubaya gose tobwati ubaya nakoboria lakini naye okorokwa eeh. Naye kwagerire omwana one nabe kobembera iga iga agokura kera engaki, inche nkomanya ande gose nkorera ara, tindi komanya ekiagera tindi kobaa bono gwantebirie. Ng'ina akamotebia ng'a ribaga ndakobasore omotwe, egeita keria soka ase obwango naende tobaisa kororekana ase aya. Moiseke oria omanyete takwaneti kende nonya na egeke, agatigara agaikaransa aria omongwana oria agasoka akagenda. Agaonchoria ebigote naende akarigereria ng'ina, akamotebia mami nakuja, akamotunyana korwa magega. Ikanye! Aye. Riyake, Tenenia epikipiki eyio. riyake. Eh, bwana ng'ina naende gachiete kwebereria omwana ore gaki torara abwo Oirane bono mapema. Gaki oirane mapema. Invite bakomo invite omongwana oria bono Mweri oyo kiaga. obaete omwana tairaneti ng'ina bono akaamua koira egetambo keria omongwana oria abwatwe Omongwana oria akabwatwa. Negasi ya bose. Ee akabwatwa akairwa egetaseri kia abanyanyimbo aigwa. Ekero kerwa egetaseri kia abanyanyimbo, omonyaroka oria agacha, moigorere gose mondore korwa rero. Nachire mwaye nkamoganyete, chinsa nabaire isato. Onye tari gocha. Gaki, monya kondigia. Inwe motagore emerango monusie. Omosiasi agatebia gira ng'aki. Gira ekero ekiangeke. Omosike nabwate ekebande. Eh bono, igoro na omongwana tiga atuba-tunyane ase bakogenda gochia. Genda obakwanere gochika bono abwo ki naki kere abwo by the way. There's nothing there. Omanyete egento kia ogokumia, ekero omongwana oria aigorerwa, Omaete yabeteretie agatiga oria anchete. Due to circumstances ikabidi bono airanie obwanchani boria atransfer gocha ase oyo. Babwate efamiri saii. I agree with him ekiagera sometimes as a man nkoreboria ore ng'aki who ing'o ora stand naye in times of need? Who can fight for you In fact, in your lowest point? I think naki ekero omomura oye aagete Esau agateba ng'a mm, Moiseke oria atebete ng'a onye mogotobeka abwo mwensi, omanyete tokobeka omo tabwati magoso. nki nya- nki gwakora okobeka Eh, omo? agateba onye mogotobeka abwo twensi ase bono, nachire chinsa nabaire isato. Onye onye tagontunyana batumberane, basi. If there is a person Ere akong'u go advise nomosubati ore in love. Ng'aki bono bagocha baba, mobwate obomanyi ake omorai. Nana gokora research igo chimbe mbono nachia goikaransa nyekore. Eye netagete nere okore by the way. But my observation tu Ndio. nakong'u sana go advise omosubati ore in love. In fact aye otagete komosemia, nabo oraonchoke omobisa oye omisi. Actually agokwa nabo arakwange. Ee pi, agokwanga. But again, ase twaikire bono iga, Tiga nkwane egento eke, timanyeti gose nkebe controversial, but that's my observation. Ndio. Rwanerera enamba yao siaikeire. Rwanerera enamba yao siaikeire bono iga. I'm telling you. Bobri. Nakwarete egento eki ase gete one time. I'm telling you. Egwateba ng'a kora omokia omonene. Erieta eri bono kwaretire abwo bono. Eh. Devote yourself. Ase amasikani amanene. Yeah. Actually we have a generation bono iga sadly in fact nori na egesio onye kwanyorire omosacha ogoproposeri I'm telling you. Rwa- So orengereiri otwarire akarengereri gete igoro ya ogosettle down naye. Rwanerera enamba yao. Igo namba teri emo. What are you saying bwana? No. Aye kana gwekong'a inbox ya you know let, let's be honest my brother Dudus tiga totebanie ekeene gaki ase amabera a Yeso Kristo omanyete abanto bagosira ase Omonazareti. engencho yogotamanya I'm telling you Eh, abanto bande bagosira ase obonge ase ogotamanya boronge. onye kwarora omonto nabwate poshensi potential nki okoignoera inboxes Nomanyete sika abanto mbarenge my friend basemereti baganyete ng'a omonto oyo atare goteba noe hi yoka inbox yaa. Ng'aki omonto oyo ng'aki ndakore omonto oyo ankwane na ogonkwania gwoka. Naende abasubati abwo nabang'aini omanyete. Bande mbare akobichoka ogotebia na rinde rionsi ndikarie. Bono gese ng'a sinabo yacheka baba, naki Eh. togokora. Naganyire sana inche bono na rinde rionsi tiga ntebe buna ekerengererio kiane kiarenge. That is why in all this twakwanire igaa, bono discipline comes into play. Discipline bono nere ego stand out. Naki bono orabe disciplined ekero ebinto ebi bionsi bigokorekana? Discipline nesiru na ekeroni. Discipline is acquired ekero okoye study buya because it's just simply doing the right thing the right the right time at the right place with the right person ebinto buna ebio considering keria otagete aye ime yago yeah. Omonto na fake discipline? Can somebody fake discipline? I, I might say yes or no Lakini to a bigger extent togo fake discipline. Onye gosang'ang'arete nosang'ang'arete. Onye It kore- has to come back. Onye kore omong'a- omong'arang'aria Yeah. bas neikere engaki gete. Yes. Naki bono gokundocheria obotambauta onye kore etambauta. Igo orache bisake lakini lasima ebioke. Ngaki eyemo. Omanyete egento go pretend lasima orose at one point. Pretend na egento ekebe sana. Ere omokorogoto otagete kobogoria, Eh. mpaka okoritwara obeke inse. Mpaka obeke inse buya oyane. Gose okori gochia moino. Yaani riria kwabekire inse okoigwa kwagusuire, ong'arie gochia moino otige inse. Tokore toruge abwo. Etambauta. Marieta nare magete kere korora obotuki. Gachia etambaute barasioro. Eono. Omonto ogogosiorora na na nabe barasioro. Kata nere oyio.